Awas, si kecil ngorok bisa jadi karena adenoid. Banyak yang belum tahu kalau kebiasaan ngorok pada anak bisa jadi tanda ada masalah di adenoid. Adenoid ini hampir mirip kayak amandel, fungsinya sebagai sistem imun. Tapi adenoid letaknya di belakang hidung. Biasanya adenoid yang membesar suka menyumbat saluran nafas dan bikin ngorok pas tidur. Kebiasaan ngorok ini nggak boleh dibiarin gitu aja, karena bisa sebabkan anak sleep apnea bahkan sesak saat tidur. Karena bahayanya itu harus segera redakan ngoroknya. Pakai cara alami madu Flybe aja. Madu herbal dengan formulasi khusus yang bantu meredakan ngorok saat tidur. Gak cuma itu, madu Flybe juga melegakan dan melembabkan tenggorokan. Tunggu apa lagi? Yuk buruan redakan ngorok!